Kosi kakhulu ke qowathikazi ngomqulu wendaba molweni kuni apho ekhaya masijonga kaloku umzonsundu imozulu yethu ngokuhloka namhlanje konjalo kona nasemva komini ke yaphaya ngomso kokuqala ke sijonga kaloku kubanzi ke futhi ingxelo yomvula nomoya ngokuhlwa nje khona ukusibeka lokumandla kakhulu phantsi zonke nje ingingqezi kwimpuma yelo mzantsi Afrika qhubeka ukubanzi ke phaya iphondo lonke lase Free State ngamandla unozinze phaka Bloemfontein amandla aselisuthu nazo zonke futhi ezangingqezi phakamileyo phaya kwela phondo laphaya empuma koloni ngamandla phaka komthatha ePort St John's amandla aseMonti amandla aseBhayi namazantsi ePietermaritzburg sembekele meko futhi phaya kumazantsi eGauteng kwakhona ngomsemva kwemini ubusencamini phaya eMpumalanga amazantsi aseLimpopo nephondo nje ngokubanzi kwakhona futhi phaya eFree State amandla aseDiara nezangingqo zonke nje ezithanda ukuphakama phaya empuma koloni namhlanje ke mbukeli nangomso izondudumo ezimandla kakhulu phako Diara kwindawo ezikwimpuma yase Free State kanti qhubekeke nemvula ezingamandla ngeyona ndlela phaka kumandla aseMonti Port St John's namazantsi asePietermaritzburg kodwa amaqondo wethu kobushusha phansi ngamandla ke futhi ngokuhlwa nje Alexandra Payne eziphaluka lishumi nesibhozo kusekhona namhlanje phaya eSpringbok ngo21 Friday namhlanje lishumi nesibhozo elifana nqwakhe mbukela lapha ekhaya kaloku naphaya eKapa Worcester ke phofu lishumi nesithoba kanti usemnandi namhlanje George ngeshumi nesixhenxe Oudtshoorn ebuyibe ngo18 kanti eBeaufort West ngo19 phaya eKomani namhlanje nangomso ngo16 emthatha kwakhona senguye futhi la 16 semnandi namhlanje ngokuhlwa nje eBloemfontein ngo15 kanti eKimberley ibuye ke noko ibe lishumi nesixhenxe komsemva komini inqatsini phantse yonke intshona yelo mzantsi Afrika quka ngamandla futhi iphondo lonke lentshona koloni phaya koFredendal ngaphaya kwamashumi amathathu enqatsini yelanga Kapa lethu mophole kamnandi noko phaya emva komini ngomso ngo29 kanti satshisa mpela mbukeli phaya eWorcester 36 koqabele eBeaufort West ngo33 xesha lemyoli